O da chi isio Steddfod? Wel, da chi'n cael Steddfod. Steddfod ti. Mi byddwn ni'n cynnal cystadlaethau traddodiadol ei Steddfod ti. Trwy'r lens arna i. Crystia. A cipio. A'r rhai cwbl wahanol i'r arfer. Ffôn. Sgyn ti dalent? Cyfle i'w rannu efo'r genedl gyfan. Cofrestra rwan ar gyfer cystadleuaeth rhyngweithiol mwyar flwyddyn. Am fanylion cystadlu, ewch i'r wefan. s4ec.cymru/yrdd. Eisteddfod ti. Ia, ti. Yn tu chi.